Tiŋgbana kumsi 1 and 2. Wai, a chɛ min ya ŋɔ tiŋgbana noli ŋɔ maa ka so yɛn yɛla ni a chɛ min ya ŋɔ tiŋgbana maa ni bi gura maa dini nya a noli maa ni be bibibibibibibi maa. Yili shɛli sheejɛbili ŋɔ maa ni ti yili ŋɔ sheejɛbili ŋɔ maa ka yili shɛli sheejɛbili ŋɔ maa kana ti yɛri ti yili ŋɔ sheejɛbila ni o ba yɛliya ni o di lan chɔɣ o mini o dola. Tiŋgbana kumsi 1 and 2. Ŋun bɛ nyɛla n bia ka o kana ni yili ti dihi ma bia shɛli o ni dihi ma ŋɔ maa, wula ka ti kɔŋ ʒiya ka n zaŋ o kana nti bɔri ma samli, bɔri ma samli na yi tamani maa. Daa vooi bini ti o yidana. Bia ŋuna a ni deegi o laɣiri a bɔrimi ti o. A yi ti yɛn ni bɔri ma ti paai shɛm maa, kaman a nyɛ m ba, eh, m puuni Naawuni ka bɛ labisi, eh, o dimi ni bɛ ti o nyɛvili Naawuni kum maa. Yaa bi yina lala bidibisi ayi. Bɛ tamna yiŋa ka bɛ mali ti saawara. Ti ni tiŋgbani ŋɔ ni so mi bi kpɛri na ka ti bi mi bɛ yɛla. Di zuɣu ka m bɔri ni a chaŋ ti zaŋ ba na kpe, ka ti zaŋ ba niŋ ti fukumsi ni n-nya ŋun yɛn yina nti bɔhi bɛ yɛla. Ya ŋɔ a dibayi di ka tatabo. Yi yaa nyɛ nyini chɛ ka saa maa ni ka a wum alama ka m baŋ ya ni a Duuma so a ni yɛri maa ka o tooi tum li. Ka o nya a nyabu maa nyɛla nyabu. N Duuma Naawuni suhibu kaman mi, amaa n niŋ shihira ka a nya ka a ni n ka di baŋsim pahi n Duuma. Tiŋgbana kumsi 1 and 2. Chamiya n kanna. Kai chama! M bela yiŋa ka nyɛ yin bɛmbɔŋɔ n chani lɔri gooma gooma kaman baŋa la m-bɔri tim. M mi chɛ ka yi zaŋ tilihi maa n-kuna nti m bi bɔri shɛli ni na. So ka ka zaŋ M bi chɛ shɛli la wula? Ka yi daliri mi nyɛ di? A nyɛ ŋun be ni yiya o zuŋɔ daba ata m-bala. Dinzuɣu man dihimi tabili ni a yiŋ ka o be, ka mali shiri kanna maa, ka a gba ti kpɛrila yili ŋɔ maa. Ŋɔ yɛtɔɣ wɔɣila m-bala. Tiŋgbana kumsi 1 and 2. A nya bɛ ni pɔhi tuun shɛli tumbu maa? Nya bɛ ni pɔhi bi shɛb bɔbu maa? Bihi maa be n sani. Sawurigu. Ŋun bɔri ka di taara. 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 Tiŋgbana kumsi 1 and 2. Yurili mini tahili 1 and 2. M ma man ku tooi a ba niŋgbuna maa ni be shɛm maa m ni ʒini tuli ni ka yina niriba ni yuli ma pam n taba ni tuma pam. Yurili mini tahili 1 and 2. Wula? Ti kuhira. Man ni duɣi bia ŋɔ hali naŋ zuɣu man ni na ʒini sarigi nyee. M bua. N ku duɣi bindirigu ni di bi nyaɣisa. Ma mi ni be yili ŋɔ hal ti kuli maa, ma na ʒini gari daaŋgi ni. Ayayayayayay. Ka diri paandi bɛ puya. Ka yɛn piri ŋɔ zuɣu zo n-kuni a ba yaŋa, domi a mali ba yaŋ zuɣu. N tɔ. Pishi. Yurili mini tahili 1 and 2. Wa boli Musa halli nyin kpala ka a ti a ti gbaari noo wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. Ba maa mi gbaagi o mi n-kpɛla yi shɛli ni ti nyu kom so ka bɛ yɛli ma ni n nyuma ni n tooi nyu kaman chaŋ ti ni n ti tooi ankɔra maa zuɣu ka di tamya kaman mini la kopu ka gbaai ni n tooi kom maa ka di ti nyɛla nuu n-ku ba. Natasha, Yuma bindirigu a sa duɣi shɛm maa. Ba bindirigu. Bindirigu a sa dili bee a sa bi dili? Ka chaŋ ti da fried rice na ti mi. A wummi yoo. Ya wummi yoo. Nyini Natasha, a A nina ku pam pay na ka yuɣim pini. A wummi bɛ o? A bi taɣi duɣibu. Ya bi taɣi duɣibu ni larigi yi daamiliya. M ba mi ni sa duɣu maa di bi niŋ binshɛɣu. Man kuri sa ka bindirigu ŋɔ ni. Ŋɔ maa ŋɔ yiŋa laa ka bɛ wum ma ni. Dinzuɣu man baŋsim shɛli man ni ku mali yili ŋɔ maa laa baŋsim maa ni o ka m ma mali yiŋa. Yurili mini tahili 1 and 2. Ti ni ʒiindi tibili gbini maa, so saha kam n ku nyari a ni garita ka a yɛla niŋ ma nyaɣisim. A mi mi fɔŋ ŋɔ ni sokam kpɛrimi na, so ka n gba yi chaɣ n kana ti try. Yurili mini tahili 1 and 2. Oi, ka ŋun da bi leti bɛla bɔɣu ŋɔ ni la. Di mi suhu ni ti saɣim shɛm. A ko n kana bɛ a mini a ma. A yuli. Oi, o bi garigi. A yuli. To fama fam chɛli kumsi yaa. Di kuma. Baawo. Fama. Gama. Gaŋ ka n ʒiya. Oi, wula yi a bi lahi paagi a mɔɣu maa ni yo. N yɛn paami. Oi. Nya kumsim nyɛ dabiɛm. A bi nya ni ʒi bia kunna. Ya polo bia ba? Ʒini ma. Ni bi ʒini n ku tooi yɛli, mi ku tooi tɔɣisi. Ʒini tiŋ, ʒini tiŋ. N be shiro, lahiʒibisi na beni, dabiɛm gbaai ma. To. N bi paagi n chandi shee, man ku kpe mɔɣu maa ni. Kulila so shɛli a ni daa mali ma dooni la. N paala nimaani ti nya bia ŋɔ ni kuhira ka dabiɛm gbaai ma, ka m mali zani. To ni zani tam shɛli ka saha gbaai ma mi, to ninsali n-ni bala. O mi ŋɔ o beenim ka o doli kpɛna gaya pɔhibu, ka bɛ zo ka chɛ o maa. Ka kumsi maa yaɣi ka n kana ti bɔh o, Maya a mini ŋɔ yi kana dihidihi hal ni zuŋɔ ŋun bi yɛrila shɛli, ka yi yɛli chɛ a ni ʒi o kana kum ni ko nyuri. Man viɛh o ka ti nya, dama man viɛh o je. Zɔra, a yuli booni bo? Tiŋkani ka a yina? Eh, din nyɛ shɛm yaa. Eh, yuo mi ku nyɛla alizini din ŋɔ viɛli pam. Eh, to di zuɣu yaa. Eh, di sibisi naa zaŋ o kpɛ duu n ti lee niŋ bindirigu ti o ni kom n ŋɔ ko nyuri n yɛn ti o yɛlli ga diribi n bala ka ti lee Gbaai yɛlli ŋɔ ka ti lee bɔri chimchim di miri ka a zaŋ li pa tahapɔŋ zuɣu ti yaɣi. Ku zaŋ pa mari zuɣu ka n ʒi o guli man bi mali so saawara. Ɛhɛ tiri pun ka bia. Ɛhɛ di nyɛla dee ŋun dee paai alizini ɛhɛ ka nyɛ ninvuɣ maŋli o laambi bi yi polo man Naawuni yu ti ba maa amaa to bi yi polo ŋɔ yi ka ti zaŋ ti ba. Din ti ku nyɛ shɛm Naawuni ni baŋ yiɣisima ka n zaŋ o kpe. O mali bia waɣila o ni tooi guli niɣi. Ɛhɛ. Ayo. To lala m-bala. To naan ku chɛ o lee nyɛla alizini. O yi nyɛ alizini ŋɔ di niŋ ni bɔbiti. Di nyɛ daadam maŋli ŋuna. Shɛro n nyɛ kuya ka ka o ʒini mi nyɛli ni kani ŋɔ maa a ti ni tɛhila alaafee zuɣu ka n kama na Shɛro a ka n gali a ka n gali Bɔbu kɔbili gaa niŋ maa yuɣu sokam zaa zaŋla o niɣi n-zaŋ ti fulaannima ka bɛ guli. A yi a ni chaŋ o chaŋ ti saɣim m puzuri maa shɛm maa, ti o saɣimmi n kawana, n-saɣimmi n chi. Naawuni zuɣu m mi bɛ ni chɛ li. Hee Shɛro, maa yɛn naai kali hankali. A yi n-gɔhi na zuɣu, a nyiriga, a nyiriga. Shɛro, a gba nyiriga. A nyiriga. Tɔ Shɛro, a nyiriga. Oi, a ti naai bi baŋ ma yɔ. Oi, ka nyin bi mi ma mi, Shɛro. Tɔ, bɛ o chaŋ ti saɣim kawana maa ti tabili chi maa, din yɛn nyina a ni teei li, din yɛn nyina a ni teei li Shɛro. A yi n-gɔhi, Naawuni zuɣu yɛn ninvuɣ so maa yɔ. Ni yɛra ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka yɛra maa, ni ni wɔhi ka a baŋ, ni wɔhi ka a baŋ. N wuhi ma, n wuhi ma, Shɛro ka m baŋ. Ni ni tahi na yili, yɛn tahila bin gari mini a zaa sani. Naawuni zuɣu, a ni yo, a ni yo chi maa zaa zuɣu, n yo kawana maa zaa zuɣu. Tahima yɛn na yili, zaŋmi tahi yɛn na yili, di tahima yiŋɔ na yili, tahima yɛn na yili, n zo kpɛɣu. Ee Shɛro, Naawuni zuɣu a gba nyiriga, a ni niŋdi maa ka m bi chɛ a sukari ŋɔ ka yi pandi a duu maa, m ma sama ka o zuɣu. A yi waɣa, a baŋ ni a bela doo, nyin chɛ ma sukari maa ka yi. A baŋ ni a bela doo, n nya a bi dahili, chɛ ma sukari. N ti pa nyɔhi yaa pini zuɣu ka n ʒina maa, a ti tɛhila a yaa zuɣu. Bɛ fari ŋɔ, bɛ ŋmu ŋɔ. Ŋun nina chibisi ka no nyɛrigi nina ŋɔ. Oh, din ka shiji ŋɔ. Bloody fool! Bloody fool! A yi waɣa n zo kpɛɣu, bɛ pu kuli fola, man ka yɛra. Shɛro naŋgban ŋmaŋ, naŋgban ŋmaŋ ka chuɣu. Shɛro naŋgban ŋmaŋ ka chuɣu. Shiji. Ana. Naawuni zuɣu ni tahi na yili, ni bi tahi na yili. Shiji nyɛma. Tahi tahi yaa na yili. A ni ku ʒi shɛli maa, din ka n gbubi ʒi n yiŋ. Di shiri kuli ni miri ka di mi miri shɛli ŋɔ. Eh yuli yuli ŋɔ sanza shɛli din zaŋsi din zaŋ ti ka Naawuni yu ma ka daa mi wato man chi maa ni ni ku zaŋ viɛnyɛla maa zuɣu dini zabira ka a chɛ a na kpirimi maa chaŋ bi saɣim chi maa zaa n tabili kawura maa. A ni ka ŋɔ maa ni yɛla hankali yɛtɔɣa ti di yɛn mali li. A chɛ ma a ka yɛm. A puzuri ni pun bi niŋ. Naawuni zuɣu ni tahi na yili. Tahi ma na yili. Tahi ma na yili. A yɛn wɔɣi zuɣu liri ka je. Bin ŋmali ŋɔ. Ma lee ŋmaligi. Shiro bin ŋmali ŋɔ. A ni ŋmaligi ka je loori koba ŋɔ maa a ni nyɛ li. Shɛji ŋɔ. Zo bin chɔŋ ŋɔ bin fulifu zaa ŋɔ. Zo bin ŋma ŋɔ a bukaata nyɛ bo. Ni bi tahi na yi shɛji. Tim na ʒiri a a a a a puzuri di bi niŋ. Di di daa niŋ niŋ tooi ŋubi naa dee pun muni ka pa ʒiri zuɣu. Tiba zo bin chɔŋ ŋɔ tahi ma na yili. Chɔ a koma koba ni yo tuhili. Ni di fool. Sarki a gbana dahali barika to ku yuli shiri ku yulimi ka yoli li ŋɔ ni shiri ku bi bir shɛli din bi ŋɔ ka shiri o chɛ ka o niɣi maa kpee ti ŋubi naan chi ŋɔ zaa n tabili n kariwana ka lee yɛli yɛltɔɣa ŋɔ ka di nyɛ yɛyɛyɛ yɛltɔɣa Sarki. Bɛ niŋ suɣulo ti ni paai na yi ŋɔ ni nyɛ duu shee. Bawla, yɛlimi dee a yiŋ wɔɣa bee a yiŋ bi wɔɣa? A yiŋ wɔɣa bee? Naawuni maa maa so. Ami, ami, ami Sarki. Ni di nyɛ bɛ faam pɔhi ka nyɛ bɛ maag a maŋa, a ni ti nyɛ bɛ maŋa. To! Shiro ni niŋ shɛm maa, zaɣ biɛɣu zaa ka Shiro niŋ maa, din bi tu ka o niŋ maa. Domi nyin mali binkɔhirigu, di yi ti niŋ ka zaɣ maa yɛn miigi a, a ku gbaai kɔhi ka yaɣimi yɛn kpe. Yaɣimi yɛn kpe. To ka o ni niŋ niŋdi shɛli ŋɔ maa, ya ka o zala. Ya o zali ma ŋɔ Sarki. Mawula, lala yɛlli maa ni di ku chɛ. Sarki, yɛli ma ni nyɛ shɛm yaa, a sam ni shiro. Man yɛmi a di sam ni o niɣi ata. To amaa di sam o niɣi anu yaa, eh, niɣi ata maa bɛ n-kpe nayili. Ka yihi naɣ yino ti a yiŋgɔɣa ka o di o bindirigu n-dih o murichi, ka zaŋ naɣ yino maa zaɣ anahi bɛ yuma. Mawula. Zaɣ Zaɣ naa, nyin bi chani puu maa kaman chana puu. Ti zaa ku kɔɣi nyɛla na yi zuɣu ŋɔ bee pala? Eh? A bɔri dirila yɛltɔɣa pam. A ku yɛn a sam o deei ŋɔ a, o yi deei na, di daa lan chaŋ kuyili la, sarki daa yan tibiti o o ma yili kuli la, ka ti chaŋ ti mali li kunna. Bɛ ni daa lɔri ti nyu bɔbili, bɛ daa yɛn su. Bina mini kpɛna kpɛŋ ŋɔ n-taai buli ka a kpɛna ka tiŋa. Bahi ya suɣuro. Nir yi su niriba, a bi kɔhiri ba. A gba yaa, ti booni la shiri o na nti darig o tibili, ka biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ka o ku lan saɣif o biŋkɔbiri kpe nir puuni. Amaa yi yɛli ni ti deei ti kuhi, ti ni kuhi maa, ma gala m-bala. Naazo, Naazo, boli shiri o ti ma. Cham ti boli shiri o ti ma ni m booni o. Ah! Yi ŋɔ bɛ shɛm bɛ shɛm ka ka ko nyahi ŋɔ bɛ shɛm ka niri ti deei Naawuni ti ti niri ŋɔ ka nyɛ zaŋ a binkɔri To ku zahim ma shɛli. To chɛ chaŋ na so boli shiri o na. Ni wuhi o ko ba. Biɛrim ma yaaya. Naawuni maa maa. Simani, simani, simani tokuru. Simani tokuru. Oi, simani. Simani kula ha gbe yino. Ŋun paɣi. Na yini maa ka yi maa. A yɛn waɣani ku o ku kɔsi ka yi yaa maa. Zoma pa daadam. A chi ŋɔ di pun bi yaɣila. A pukparilim nyɛ dibaa. Naawuni ni kuhi ma n-zali ma laɣ shɛli maa. To n ku nahi zaɣ gaŋa m-pa ŋun ni pii n yo sama. Ka yɛtɔɣa bɔɣa bia maa ti tumdi shɛm maa. A ni kul yɛli shɛm ŋɔ n-nyɛ li, di nyɛla ka o chaŋ, domi nir dirila binwahala ni a ti diri daanfaani. Di zuɣu din beni m-bala ka o chaŋ. Simani simani ya. Oi, chɔri boondo mi na. Bolimo bolimo bolimo. Ku bolimo. An yɛli ma. Simani. An yɛ pam chaɣa man teegi ni. Simani. Simani. Simani a bi wumda. To bɔ a a a ŋun kpɛ sula duu. Mari n kpalim ŋɔ n bala a ku lan boli o yim ka o wum o dila tikpira ni a Ka ka ŋɔ maa ka o niŋ ka niŋ maa chɛ n saɣindi niriba binyɛra maa. Oi! Simaani naa kpaŋ maŋa. Oi! Simaani naa kpaŋ maŋa. Ye naa kpaŋ maŋ ye. Oi! Eh. Kasa, nira dirila wahala. A shiri kpaŋ a maŋa. To a nyɛ a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ. A ku lahi gbe yili ŋɔ yaa. A pa ŋun ni lahi gbe ti yili ŋɔ. O yɛra ni a ku lahi gbe yili ŋɔ. Lala ka o yɛra maa, a wumdi mi? A chɛrimi ka ti kahigi o zuŋɔ, a di pun pala ti bia. Ti ni mi di mali a la Naawuni Ti ni mi di zuɣu, gbubi a ni a mi. ti niŋ anfaani tabili ti. Ka di ti nyɛ a ti gbuba ka a nya ti saɣima ŋaŋ ŋɔ ka ku tooi ku ti bukaata yaa. Di wuhiya ni ti yi kuli gbuba ka a nyina bili, a bi yɛn lihi ti ka ti nyina vuhi. Di zuɣu yaa, din beni nyɛla zuŋɔ n-yɛn baŋ saami din nyɛ shɛm. Ti ni n-daa pun bi miya. Naawuni zuɣu ka ti daa kpɛhi ma mi n-daa kpa mɔɣu polo nti nya a, ka a ʒiya kuhira. Tinim niŋ paɣila ti suhi ka gbib a maa. Di zuɣu zuŋɔ maa mi yaa, di ni ti nyɛ sama ni a mali ti kɔhiri gindi maa yaa, ti di pun ka ni bɛ ti lahi mali ti kɔhiri gindi. Ka lɛbi ti booni ti nyɛ simpani. Di zuɣu yaa, di jii nyɛla ka a bo soli. A bɔrila soli ti o m-be shiri o, din beni m-bala. Ka a deei ka a kpuɣi a baaji yaa n-kpa a yi polo. Gabihi ŋɔ ni ka a ma daa pun nya a piɛha na. Ti di N pun so bala ni ya. daa saɣim saɣindi shɛli, Naawuni ko n-daa mi li. Wato n ka man Dabili deei ku ye, tooi lan baŋ li. man deei ye Ka n niɣi ʒiya ŋɔ na maa. ka n dɔŋ n yi dan ti taɣi deega ka o bini la, ka n taɣi deega garila, bɔɣu ti niŋdi a yim, taali bɔɣu ti tuma, ka nyin ku tooi zo ti nambɔɣu. Ka nir gbibirila bia ni o ti bili nyina, ka a gba ti doya ka o yul a bee? Ka o yul a ka a nyina vuɣi bee di nyɛla a ʒiya yuun ti zuui ka ka buchi? N ŋɔ yaa ŋun paɣi ka balima n-lahi nyɛ li. Simaani kpuɣi ŋɔ baaji yaa n-chaŋ. A yi yɛn gbemi ka a gbe ka sa daŋ yibu, a mi yɛn yila zaawuni ŋɔ ka a yi. Wa ku gbe hal baaji o daa ʒila baaji. Tɔ chɛ ka o yiɣisi, ŋɔrim ka yɛtɔɣa waɣila. Simaani yaɣimi yaa. Simaani yiɣisima, man nɛma ŋɔ ŋun gba nambo zubo yɛtɔɣa ni ka daa bi ʒi binshɛɣu. Jinjɛm waɣinli mini liiga bɔɣu waɣa ka a daa ye. Naawuni su, a ni yɛli ka n ku fɔŋ maa, Ti niŋ ma lahiʒiba pam. Domi n niɣi n-ŋubi so bini. A mi a bi bɔhi n niɣi maa ka n niɣi maa a bi bɔhi. Di zuɣu di tu ni a bahi suɣulo. O bi baŋ ka nayili nim bolo. O bi baŋ ka nayili nim bolo. Yɛli yuma jɛli. Yiɣisima. Yahima, to a niɣi ŋubi bee ka a niɣi ŋubi mani ka bɛ mi sam. Bɛ mi pun kɔhi ti. Don bɛ ni kɔhi ma la shɛli maa n ku tooi yoli. Simani mi yi kɔhi a ni ʒiya ŋɔ a ku tooi yoli. N ku kɔhi a ni ʒiya ŋɔ a ku tooi yoli a liɣiri maa. Di zuɣu n dini nyamiya kankara. N naɣikpari maa o zoya di naam maa. Dimbɔŋɔ ŋɔ ya di ka suɣulo pam. Simani di ka suɣulo yi. Yaha zani ya Simani. Yahama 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 yaha zani yahama. Chama chama. Yin Naawuni paɣ ŋɔ biɛɣu kom ni, chama. Kuli fɔɔ la, man ka a yɛn bahi yuli. A ni kpɛma yili ŋɔ n lan tom niriba maa zuɣu. Chama, to o chama ti daa pun ka bia. Ai bi bɔhi gba ka a naai naɣikpari maa zoya. Di naɣim maa. Fulaani bela yiŋɔ chana. Ni bɔ fulaani. Kafin so simani o laa ilahi. Di saɣiya baɣa yuli ku tooi gbaai ti daa pun bi mi o. O ta ka o baɣa yuli. Chama. Chama ka ti vuya. Ni ŋɔ mi taali. Niri gbubila bini na ti diri daanfaani ka wahala zaŋ li. A ŋmari ʒiri pam, man jɛni mi niri ka ka Dan ka a ŋmari ʒiri. A chima ti daga ka ka man jɛni mina. Ka a ŋmari ʒiri. yɛli bole paai kuri baŋ yilinim ŋɔ. Alɔbo n-lee diri kuri baŋ yilinim ŋɔ. Domini biɛkulo kam nyɛviya n-kuli yira. Bihi ni ninkura zaa kpirimi. So m bi mi, so m bi mi din kuri kuri baŋ yilinim ŋɔ. So m bi mi din kuri tiŋ ŋɔ nim ŋɔ. Bɛ tummi birigi tiŋgbana bee kpiimba. Bee namgbana ka bɛ tum birigi, so m bi mi. Ti niŋmi nimmɔhi ti chɛliya gom ka yina yuli ni yɛli m-bɔŋɔ. Di nyɛla din sɔɣi bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ. Di bela zimsim ni bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ. Di nyɛla din sɔɣi bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ. Di nyɛla din sɔɣi bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ. Di bela zimsim ni bumbɔn ni yɛli m-bɔŋɔ. Di nyɛla din sɔɣi. Kuribaŋ yillana, chɛli gom ka yi naa yuli yɛlli ŋɔ zuɣu, domini nyɛviya yira. Kuribaŋ yillana, n yɛrila tiŋ naa, niŋmi nimmɔhi lihi yɛlli ŋɔ zuɣu. Ka di pa ni lala din di tarim bi tabili ninkpɛma. Ti mali tiŋgbana mali mali je, di bi taara. Ti puli tiŋgbana puli puli je, di bi taara. Ti mali ti bɔɣa mali ti yɛlli kam, di bi taara. Ka yɛlibu n-lee lu kuri baŋ yilinim zuɣu ŋɔ. Alobo bo lee diri kuri baŋ yilinim ŋɔ. N Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni. To, to, n yaanima, n yaanima, yi sani ka n birigi, ka n birigi. Bia m ma, bia m ma, a tuuni ka n birigi, ka n birigi. M ba, m ba, bia a tuuni ka n birigi, ka n birigi. M ba, m ba. A bari a dila tiŋ ŋɔ nti kani, yi daa bi tooi nya ni nyari binshɛɣu. M ba, ka a yab di tiŋ ŋɔ nti kani, binshɛɣu shɛli ni nyari ŋɔ, yi daa bi nyari li. Ka di ti paai ma zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n ʒi gbana maa zuɣu. Ka niŋgbuna kɔŋ maabu, ka n sulinsi ka bɛ niŋgbuna kɔŋ maabu. Tiŋgbana ŋɔ yi tooni yɛlli bala bee tiŋgbana maa ka m birigi. Oi! To! Yawa tindaan paɣa daa boli ma na ti yɛli ma yɛligu. To! Alaafee mi ka n dee n tim bola maa. Ni bola na daliri shɛli maa di nyɛla bumbɔnni yɛltɔɣa bee zibisim ni yɛltɔɣa. Lala n-nyɛ li. To ka m mi lihi n yɛn paagana yiŋa n ku nya a ko ŋɔ yɛli zuɣu n yi tim bola na n-ti zaŋ lala tibili maa gbuliga di daa faani ni galisi. To, to. Dama nayili ŋuna. Di ku tooi kɔŋ saa mali yɛlimaŋli. Bi so be a kɔbili ni. To. Ka lala bia maa yɛtɔɣa be pam. Bia maa ma ni daa du o dɔɣim daa bia maa ma daa kɔŋ o nyɛvuli. Ma dɔn dira. Saha maa ku che biɛla. Saha maa che biɛla. Kana ku be dini. Saha maa che biɛla. Naawuni gafara. Naawuni di shee wa ti ti. Wunda ti ba na dahi barika. Naawuni di shee wa ti ti. Naawuni di shee wa ti ti. O Ti nyɛ zuɣu suŋ. Allahu akbar n paɣiri n paɣiri. Ti nyɛ bidibila. Ti nyɛ bidibila. O n paɣiri Naawuni n paɣiri Naawuni. Wa ka wula ka a lahi yɛli ka zaŋ a nini la kpaŋ? Ma maa ni kani. Oi! Niŋ suhukpeeni. Ka n doo shee buɣim n suhu kum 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 nyihima yɛla. Wa! Din nyɛ ni timbola yaa kana ka n yɛla niŋ bia maa ka tiŋa. N yihimi o kpaŋa. Yihimi o kpaŋa. Hali din dee niŋ ka a yihi o tiŋgbani ŋɔ ni. Hala. A kalinsi nyaaŋa ka o yi labina gba di na ka shɛli. A yi bi yihi bia maa kpaŋa o ʒi a lobu kpɛrina. Tiina beni. O ʒi yɛtɔɣ biɛri kpɛrina. O ʒi m-busim kpɛrina. Din nyɛ ni tiŋ bɔla na ni nti di nti gbiligi a di tibili maa ka a niŋ bia maa ka tiŋa. M piriba, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ŋun ni yi kpiimba ban sɔŋ a ka a gbubi tiŋgbani ŋɔ sɔŋ ma. A daan kpiimba ban daŋ tooni maa ban sɔŋ a ka a gbubi tiŋgbani ŋɔ sɔŋ ma. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di kuli domi pasi. Di zuɣu n piri ba di ku tooi di shiri ku tooi kpɛla dundɔŋ ni ti yɛli naɣila a ni boli ma maa n paɣiya n paɣiya n paɣiya. A tiŋgbana ni zani a nyaaŋa. Yi ŋɔ tiŋgbana ni zani a nyaaŋa. Naawuni gafara. N nyɛli n nyɛli di zuɣu ni kuli ti bo soya ka bi lee yihi o kpaŋa. Lala bia maa mi pun nyɛla yuli bia n nyɛ o ka o bɛn sani maa. Di zuɣu n yi yihi o kpaŋ maa di daanfaana shiri galiya. N paɣiya n paɣiya. N daa dolimi din yɛn chɛ ka tiŋgbani ŋɔ maa ka di maha bee ti naan paɣa a daa lee pɔbi ma la shɛm ka m bi baŋ. To, Kpiɔŋlan Naa di nyɛla a zaligu m-bala. N suhuri nyɛ m bi namda naa ni a ti ma faako n tiŋgbani ŋɔ puuni. N yaannima ka di yi lan nyɛla yi sani ka m birigi, n suhiri ya chɛmpaŋ ni yi chɛmpaŋ ma, ka chɛ ka n tiŋgbani mahi gbum ka shɛɣu, ka ŋme gbum ka yaɣiri. M ba, a tooni ka n yi birigi, nyin do tiŋa ka miri nɛti, ka miri nɛma. Man bi nyɛriya a mini n yaannima n-nyɛri shɛli ni nyɛri ŋɔ bee niŋsim shɛli din niŋdi n tiŋgbani ŋɔ ni. Yinim banima yi bi nya li, n yaannima yi bi nya li. Tɔ! Chɛliya paŋ ma yi nam ma la zuɣu, domin dunia yibu sababiya di dalinyam. Chɛliya paŋ ma lala zuɣu. Wa! Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. kpɛbu na bala bɔɣa nyɛ ka yɛn yɛla paati kpɛbu ka saati ni shɛm di ŋmanila yuun gbaa bee chiri gbaa ka o dɔli man ku ʒimi ka naa zo yɛlima ni n kana ti yɛ saati ni dee ni o ni gbihi maa o ni yiɣisi biɛɣu ŋɔ o ka alaafee ka n ti ku kaai ka di nyɛla o tarigimi laa maa di ŋmanila kamani dabisi gbaŋ ka o pun dɔni bari ayi di ka ni ha na ka ti baari ka wuli ka n nyɛma ŋmee pam ka nimmohi paai ma ni tooi gbubili n ko di pa n timmi ni bi bɔli Man gba kuli biɛla yɛn ka naa so ti man n bi daŋ yirina nayili ka naa so ti ka ni ŋun daŋ yirina nayili n ti nyɛ sayichi ni di bi niŋ o nyaɣisim dɔri bibigirili sayichi n ku dɔn ti yɛn neei biɛɣu ŋɔ dɔro n bala ka di dii kuli tarigo di ŋmanila chiri gbaliŋ ka o dɔn barigu ku kpɛm ka a ti nyɛ sayichi Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Piligi lan ka yiɣisibu lan ka ka o di labi ti faai di ŋmanila yuuni ka o dɔni barigu. Biɛhigu m-bɔŋɔ maa. Ai! Kpana wula ka ti yɛn gbaai? Ee, m ba wula din kuli beni nyɛmi yaa. Pumpɔŋɔ o ni do do shɛli o dii pa ti ni yɛn bo ti la duu. Ŋun kuli lahi tooi yɛn nuu m-bo ti la duu maa bee ka lahi m-bala. To di zuɣu din kpalim kpalim la ti sani ti ni yɛn niŋ shɛm. Mali lirigu n-liri ti ŋɔ maa. Ka o gali bee pa laa. Di zuɣu m ba wula zaŋmi ka ti nya di nyɛla ti yɛn yila kpaŋa ka ti yi ka di mi lahi nyɛla yiŋ ŋɔ ka ti lahi zo n-gili bee ka laa ŋmahi ʒiri Laa n-ku nyɛ kpaliŋ To amaa tuuli shee ti gilimi ti birigi zu dunia nyaaŋa. Ti ni yɛli ni ti gili ti zu dunia nyaaŋa maa, to amaa di zaa yoli bɛ bi diri Dagbam yɛli ni ti sakoro toli nyaaŋa. Di simdi ni di chaŋ ti biligi tindaan paɣa tibili ka o kana ti nya sɔŋ ti. Paya. M ba wula ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli la. Di bi tu ni a Dagbamba malila binshɛɣu a yi di nyaɣisim ŋɔ. Di pa taɣi. Shɛli kana amaa a yi di wahala ni di tooi taɣi ka a gbubi maa. Tum tum ti gbaai. Ŋɔ di zanimi maa ti bom di soya. Kpana nyini ni chaŋ dama Naaso na. Naaso bia o bia. Naaso o ya wan o o A mi ni Naaso zoli mi bari kpɛŋ ŋɔ maa n ku kana ti boli ma kaman yo ti doya ŋɔ maa ni o yɛn dolila yɛm ti maa kuɣali bahi o noli ni ka naan kana kaman paani hali ni zuɣu maa. Man suhu maa na be funyayi pam. Tɔra kana chaŋ laa chani ŋuna ŋun boli soli ka n chaŋ bee. Ni chaŋ yɛli ti naa paɣa ni o ti nyɛ Naaso. Ŋuna. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. M ba wulana. Naam paɣa. Ya din kpɛhi ma maa na, alaafee ka pa alaafee. Tɔ m paɣa. N yɛrila naa doo maa, buɣu niŋ so sa kum kaɣili. Ka n doli ka ti nyɛ tiŋgbana m-bɔri maligu. Tiŋgbana bɔri maligu. Din yɛn kpuɣi napɔŋ kpɛna yɛn ti ti nya di tibili. Paɣa to bi yɛli ni deei jaŋ vihigu ti ni gba nyɛbu n ku bala miri ŋɔ ka ti na yɛn ti deei man na yɛn bi kana goya ka a ti nyɛ sɔŋ ti. A kpɛbu maa na libigi tiŋ. To din mi bɔŋɔ maa, ya pɔi naba la, buŋ tiba ka ti nyari maa n-tɛhi buŋ maŋmaŋ bɛ soli. Ya din chaɣi n-kpuɣi napɔŋ kpɛna ni nti tin ya di tibili. Paɣa ka waya ka N je ni ti galim ma. Paɣa waya ka ti yɛn niŋ bahi tiŋgbani. Ka n ni pun yɛli maa, man pun bi sɔɣiya ka ya tiŋgbana bɔri maligu bee ka lala? Paɣa ni bɔhi ŋɔ maa, bɛ a paai yɛn ka ti kana ŋalli zuɣuri ayi zuɣuri ata tarim kɔbigu ti bi baŋ. Ŋɔ yaa bawula m paɣa ni yɛli shɛm maa tiŋgbana maa ma yiŋɔ ti ni nyɛ yiŋɔ nim maa tiŋgbana maa mi ma ti pun maani li ti mi din bɔri din maani ni shɛm yɛ ti mi di bin bɔra bɛ ka la ka o mi yɛ ni di bɔri malibu o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ di wuhiya ni o dooshee o pun nyɛla ŋa ka yɛri o maa bɛ ka la wum o yɛtɔɣa maa ni yuŋ maa ni o mini buri noonsi sa di fiila Di zuɣu di wuhiya ni m paɣa ti mali shɛli bilisiri ŋɔ o sa kuli nyɛli lala ŋɔ ka kana ŋɔ bɛ ka la. Yi gbaaya? Paɣa ti ŋmɛ. Faan bo. Ti ŋɔ ni labi. Ni labi. Ka yɛlibu n-lee lu kuri baŋ yilinim zuɣu ŋɔ. Alobo bo lee diri kuri baŋ yilinim ŋɔ. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zibisim ni. Pa lala, m ba wula, m paɣa ni kana ti yɛli ti ma, bahimi ni yi ti gom ni ninvuɣ yino bi nyuri so buɣim. M ba wula, a ni yuli mi ka ti bo soya n-gba birigi n-yuli nya m-pahi o ni yɛri maa zuɣu. Ti ku baŋ tiŋgban shɛli din bɔri maligu maa, m ba kpaya. Din daa ku kana shɛm bala. Ŋuna yɛla daaba. To yi nyɛ binshaɣu ndo to ti chɛla yɛltɔɣa maa ka ti tooli. To yi mi binshaɣu to ti tooli. Di daa ku niŋla dahin shɛli ka n ku doya yuŋ n ti ku wum ni yoo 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 gan yina ashee ziliji ku faai ka di nyɛla fubababababababa n naba n yiŋ bi so daa bɛni ka ti boli ni o waan tɔn chana ka bi zaŋ atakulɛta ko wan kana ti sɔŋ ziliji maa tooni ka o kana ti niɛmba gari maa mi ka wum din kanna maa ka waan tɔn chini maa ka o kana ti ku piigi o gbaya ŋɔ ka ziliji maa kana ti chɔkili zaa ka ti ka kurila napɔŋ waan tɔn chini ka ziliji maa tɔn niŋ pɔncha ka bi ku kuhira ni bi bɔri yɔŋ pam ka ti kana shɛm maa. Acho yi ŋɔ yɛla ku ka nyɛ ni ku nyɔ piɛhi ti yi ta chaŋ yi ti na gbahi kpaya mali mi tariba ka ʒiya ka sa ti yɛla. Paɣa puni shee je ka. Gansa doya. Sa ku bɔn ka ti kpahi puni. Ka ne bo kpahi. Ma wumma kan ka ka puni maa biɛla. Man ku ka kama oi n nyɛ nagbani maa ni waɣali kana. Ʒini ka o yɛn vuui maa. Man ti yɛn vuui puni maa yu. O gba zaŋ waɣali noli maa na. Ʒini ka ŋun yɛn vuui maa. Ma yɛn vuui ʒi dini. Ai n ti yɛn vuui puni yu ka o gba chaŋ ka vuli nyingoli. Ban daa gba tiɛbu su gba chaŋ maa. Alama alama. Zo mo pan tin gba ʒiri kom. Jandiya jandiya. Ai yi nya lahiʒibu yaɣaya. Dira yaa ku niŋmi ka nayiɣi zu. N shee a nayiɣi maa ni zu maa ka di ʒiya ni ti zaŋ o tahi nayili. Kpɔi ka ti zaŋ o chaŋ nayili tiŋ maa mi naa maa daa nyɛ paɣa ka ti ni ku ʒiya ka bi ti naa ti yina paɣa n ti ku ʒiya ŋɔ ka nayiɣi bɛn bɛni ti zaŋ o napɔŋ to ka tahi ni guhi jɛbiɛla ban bɔhi wula ni ŋun guhila naa maa je bɛ a tɔhirila n baŋ ka ŋun ku ʒiya ŋɔ maa ni ŋun bɔŋɔ ni ni ŋun bɔŋɔ ni ni bi chɛ maa ni bi yɛ pɔɔ ni baŋ ka ban nyɛbira To ŋɔ maa yɛn ku baai o chɛla ka fiɛbi o. Daa gba Ŋun na zani. Ndaba, n kpɛ mɔɣu ŋɔ kaka. N kanna, n kanna fufu ŋɔ. Ŋɔ ti ko neemi hali ka zaɣa ti neeli. Maa mi ka goonjɛni sali ni pam. A kai ka biɛla. Ka bɛ silinsili na ka sooja so ku zaya. Bɛ ku sili so ka o tabili laɣiri. Sooja maa ŋun ku ʒimi ka bi baŋ di gbunni. Di saha ka o ti zana ka sooja maa pahiri goonjɛ maa la ni o salim o. Ka o yɛli ni o ka sooja m-bi mi a salima ka o niŋ o tankpaɣu wahu. Di ni daa niŋ shɛm ka goonjɛ ka o gbaai naɣisi niŋ ni doobi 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 sooja doobi. To a nyɛ bini n diri ba shɛm maa. Yin di dan gari ŋɔ yirigu. Dira maa mi zaŋ balinsi maa bɛ bi gunda. Ka bɛ ku dɔɣi afa so la ka o zaŋ li nyaa kana Dagbaŋ maa. Ka ti ku ti ti lahabali ni ŋun ni yɛn baŋ ni wei Dagbaŋ ŋɔ na binyɛra maa di gbabirimi ka dimda. Shee o ni daa bi o Dagbaŋ ka di ku ni zirib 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 ka di ku gun o zaa. A bi wum ya ŋɔ yɛla maa? Ya ŋɔ yɛla ŋɔ ma sokam kuli dee di kuli garila sokam ka sokam zaŋ bɛ o yaŋ. Dabiɛm be ya ŋɔ woo. Shɛli n-lahi niŋ. Ka daa bi wum yuŋ maa bihi maa ni sa diɛmdi ka yino ti kani maa. Ni ban kuli diɛmdimi ti wum bia ni kuhi mɔɣu ni. Oi! Ya ŋɔ! Ka Naawuni ka bɛ ka bɛ dee n-yina ka ti gbaai n-diri di fiila sambani ni. Oi! Din ŋɔ yuŋ yɛla maa yɛla n-nyɛ li. Yɛla bee yɛla bɛ sa diɛmdimi. Bɛ diɛmdi maa ka yino ti kuhi mɔri ni ka ban lihilihi bɛ bi nya binshɛɣu din gbaag o ka ban kpalim zo. A nya din ŋɔ yuŋ yɛla maa yɛla n-shiri nyɛ li. Oi! To ka di lee ku be lala, din ka yiŋɔ lan doya ŋɔ maa, o ni doya ka alaafee ŋɔ maa, kpambaliba la mi bɛ bi lee bi maanila yiŋ tiŋgbana maa din chɛ ka di be shɛm maa. N gba bi maani. A la tiŋgbani maa din chɛ ka di be shɛm maa. Man yɛn yɛ bani m-pahi bɛ zuɣu ka di niŋdi maa. O nyin di lan yɛli la, n kul pahi bɛ zuɣu ka bɛ niŋdi ni wula? To ka n lee ku yɛli a nyaɣi dabba maa yirigira ka ka paɣiba ŋɔ n-fabindira. Ai, bɛ kul malila m baɣa ka, bɛ kul malila m baɣa ka suhuʒii ŋɔ n-kul wuli ba. Naa ni kul ka alaafee do tiŋgbani ni maa, ka bɛ yihi bɛ zaɣa ka chɛ ti. To din chaɣiri be ti shɛm maa. To man ni yɛri ŋɔ maa, ti bihi ŋɔ maa zuɣu. Ŋɔ yaa, bihi ŋɔ yaa, yuŋ yi paai ka a gbaagi a bihi sɔŋ a duu ka kpari a dundoli, a bi yooi dundoli o yira. To naɣila lala ka ti niŋ. Ɛhɛn, to ni kul nyɛ shɛm m-bala. Bɛ mi yɛli ni bɛ yɛn yimi bo bihi maa shee. Yiŋ o lan mi ka alaafee ni ka bɛ yɛn chaŋ bo bihi maa shee. Bɛ ni kuli yɛli li dabiɛm yɛn ti la mandaŋa ni bɛ yɛn chaŋ bo bihi maa shee ni hali buɣili ni bɛ ni chaŋ. Ɛɛn, a yi bi chɛ ma, Bɛ mali a ka bɛ pun bi niŋ ka di be ti shɛm maa bee di pun niŋ li di naan be ti lala? Ihi, to bi chɛ ma. Man ŋɔ yaa, ya ŋɔ lan pun ka alaafee ŋɔ, ti zaa mi ni o ka alaafee, kpambaliba ŋɔ m-bi mali. Dabiɛm ni kuli wum mani maa n-garila chinchina so ka di nyɛ n naba ni. Ka yaɣiri pun chani hal ka sɔri chinchini Lala ʒiɛla. m-bala man gba gabimi. O kuli nyɛ yaa, din kuli nyɛ shɛm yuŋ ka a gbaagi a bihi sɔŋ a tooni di naan maa. Kabla, kabla. Hey, biɛɣu ŋɔ n-kaai nayili polo ka n yi maa na. To m mi yi nayili polo maa na wumla lahibali shɛli. Biɛɣu ŋɔ mi ni kaai nyimbila ŋɔ beni. Dama ni yuli A na bɔhiri ma o yɛla ŋɔ, nyin daŋ ni yi bi timdi bia ŋɔ, man yɛn yaa tim o mi, ka a ti kul lan ka a ti bɔhiri ma o yɛla ni Zuɣu niŋdi. ban lee bi tim o mi ka chaŋ nayili ŋɔ labina. Wai! Ka daa yɛ ŋɔ yɛla ŋɔ n zuɣu ni yɛlli m-bala. Wai, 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 wai. Wai! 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 Ni wula? Wai, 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 wai. Bɛ kul buhi ma nyimbil baya. Ŋun di ku tooi nyɛ ŋuna chaɣ ti bo o shee. Wai, wai, wai. Yɛtɔɣa bɔya sabo. Ŋuni kuli baya. Ŋuni baya. Wai. Wai. A di nuu kpɛmli. Hey! O chaɣisira Dagbaŋ maa. Bɛ mila kpɛmli di bi chi yɔbu. Ka ti lahi yɛn yɛli yee n kuli kamla yuŋ ti so. Ijina kpe. Eh, ti shima. O do ku iya. Zoe, ka yaa chani la? Yaba yɛlimaŋli a dee a bɔhaya a nini wum yɛlimaŋli kuri baŋ yɛli ka n yina. Oi, bɛ ni kuri baŋ yɛli di gba bi pɔra a chaŋya. To yɛlimaŋli mi n yaba ni chani ŋɔ maa n na ku chanimi m bi mi shɛli polo ni chani ŋɔ maa domi din chɛ ka n yɛli ŋɔ maa yɛla muɣisi ma yiŋ ka n yina maa domi n ni neegi n ni bi neegi m ba nim maa to ka n be tiŋ maa ni n ya maa ni guli niɣi dahin shɛli ka niɣi maa ti yi n ti ŋubi so binyahari ka tiŋ maa nim karima a nya ŋɔ n mi di pun ka so tiŋ maa ni yaha ya ka n yɛn kpi Yaŋa. Zuɣu ka n dee n chani ŋɔ maa n yaba. Di zuɣu yaa ni mali kpam ni yɛtɔɣa shɛli ni zaŋ ti a din ka yɛn zaŋ ti a tin shia n yi maa na ni n ku timsi ni nya lala tiŋ maa ni ka bi mi ni a yiɣisi na nyini ti yɛn gbubi tiŋ maa dinzuɣu ka bi ka tiŋ maa ka niraba ŋɔ ŋubi so bini ŋɔ zuɣu n chɛŋ bi karita bi yulimi a ni kaba ka ka mala ka ti yɛn su tingbani maa la di zuɣu ka bi niŋda lala bi niŋla lala maa di pa lala yɛltɔɣa shɛli amaa ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli n ma ninkuri so o ka bia o mii ka paɣa Dinzuɣu ni zaŋ a labi nti gbubi lala ninkurigu maa, a ni yi ti shɛli maa di mini lala tiŋ maa ni di bi waɣa ni taba. Ninkurigu maa ka paɣa, o ka bia, ni zaŋ a labi ti gbubi o ka a lebigi o bia ka lebigi o paɣa. Di zuɣu tiŋ maa nyini ti yɛn labi ti suli. Di zuɣu ka m bi bɔri ni a chaŋ ka chɛ tiŋ maa. ka n bɔri ya. Ka yina ni bɛ n yi nya. A nyɛ kpɛm ka bihi maa yi mɔpiligu maa ni. A yili, a dundɔŋ, paɣaba ni bihi, naa na, naa na, naa na. Di gbɛhiya m paɣa. Gombiɛli. Tɔ. M paɣa alaafee ka n kpɛna maa. A sa kpɛna n na yili nti yɛli ti yɛtɔɣa muni. Tɔ Dagbaŋ mi yɛli ni kuɣ kalilani n-wumdi jɛbigu kumsi. N saya ni din paai ti ŋɔ maa kpam kobo n-nabaya. N naa doo ŋɔ maa ti yi bi yiɣisimi zani ni buɣ noonsi kubi yɛla yɛla yɛla. To ka n saya yɛli ni paaga duu na ka ti ti nya wula ka ti yɛn zo n-taɣi yɛla ŋɔ maa. A kandi maa na niŋ nyaɣisim. To. Dali maa ni yuŋ ka n daa ku doya ka buɣ noonsi gbaai kumsi n-gbaai kumsi n-gbaai kumsi. To. Ka kumsi maa nyaaŋa nyɛla yɛtɔɣ muɣisirinim be tiŋgbani ŋɔ ni. Ka lala yɛtɔɣ muɣisiri maa bi yila shɛli nyɛla tiŋgbana maa m-bɔri maligu. Tiŋgbana maa mi ni bɔri maligu ŋɔ maa, di yi bi zooi yoma n-vihi viɛnyɛliŋga m-mali tiŋgbana maa, ni alaamu shɛli din na tum ŋɔ maa bela n-na bala. Kpiri shɛŋa bɛ ni kpiri ŋɔ maa bela n-na bala. Hal di wuhiya kaman ti yi bi kpaŋ timaŋa n-vihili ni valiŋ ni a doo ŋɔ maa n-kpalim din ni. M ba wulana, ka di sa gbaai ma dabiɛm pam. Ya ka di daa gbaai ma dabiɛm pam, to din sa nyɛ n napɔŋ. N kana na yili ti tɔɣisi ya nti yɛli ya maa. M paɣa, Dagbaŋ bi yɛli ni ka o ka lan wumdi jɛbuɣu kumsi. Dama ti tiŋgbani ŋɔ ni tiŋgbani bɔbili ka ti mali maa. Di di kuli nyɛla a binkura ŋɔ gba, ma din ŋuna ti bi kana ti doli di naba n-tɔŋ. To ti na bi jɛndi baŋ tiŋgbani shɛli din dii bɔri bɔbu. Ma ka di sokam pam bi sɔɣa ka yi yɛri ni di bela bumbɔn ni, di bela zimsim ni. Shee ti mooi la nini n-yihi li na palo ni m-mali li ka lala alaamu shɛli din niŋ ti ŋɔ maa che. Di zuɣu di che n-sɔŋ ti di che ka kpana lan niŋ birigi ti vihi ka ti nya. Baŋ tiŋgbani shɛli din bɔri ŋmaligu ŋɔ maa, a yaannim ni zani ti nyaaŋa. Hɔi! N gba bɛ n-chɛ kam ka n gba yɛn niŋ, n gba ni niŋdi ka yi niŋda, yɛn ni vihiri ka yi vihira. Naawuni ni sɔŋ paɣa. N maa ni labi yiŋ yaa. Tɛɣu kpana la nimdi birigi ka ti ya. Gogaligi n-ku paai ti ma. Gogaligi pahi gogaliga. Dama ti na yɛn malila aluga ŋɔ maa n-walinda. To ka zimsim shɛli din ti lahi yi ti ŋɔ maa na, di yi pa nimmohi ka ti baŋ li. Paɣa naan deei so. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di bela zimsim ni. Bumbɔnni yɛli m-bɔŋɔ, di nyɛla din sɔɣi. Ninkura daa yɛri yɛlli ŋɔ n daa yi bi saɣiri tira eh? Ka niri ku yɛli yɛlli hali yɛtɔɣa halli n suhu ni ka di ti yina ka maŋmaŋ lahi kaɣiri yuuni n luɣa ni ka so bi nya. Ma daa nya ka so yi chani ka yɛl o kɔŋko Naawuni zuɣu n yɛm ya yin yaa yi. Shee din paai ti gba ŋɔ ti so din nyɛ ma ŋuna ma bi naan yin yaa ka n gba lɛbi ma. Bindirigu? La. Shinkaafa bɛ shɛli n daa ku zaŋ ti ma di zaa n bala ka n yɛn yɛn kpaai niŋ kom ni ka niŋ kpam biɛla niŋ zaŋ ti ma. N bo n bo n bo naa ni naa barika ni. To man dini yɛn bɔhimi yaɣa n nyɛ bindirigu. Ai to ka wula ka yɛn niŋ n pa shɛli biɛɣu ni sa neegi Naawuni ku lan n baligi shɛli sa ku lan zani na. Sanʒee gbubi ka di kpɛm yaa. Naa ni niŋ a barika ni. Naawuni zuɣu ni o na di fabila ka n ʒiya fabiliri maa n yɛli li mi suhu ŋɔ ni halli ka di ti yina n noli ni ka labi kaɣiri yuuni lɔɣa ni ka so bi nya ma bi naan yi yɛri ka n gba zaa kpe ŋɔ maa n paɣiya ku gbubi ka di kpɛma amaa wumya Ayan wa salamu alaikum. Ayan wa gafara. Wa alaikum salam. Ayan wa ma yan ya ti kani. Wa n bɛni n bɛni n bɛni. Maraba. To n kuli na. Ela. Wai wa nim bi kuna. Eh. Yaŋɔ yɛla maa bi yaɣi. Eh. Wai. Biɛri maa yaɣaya. Yiŋ nima. Naa. Naa. To ayan wa. Nam. To wula biɛhigu ka a bɛ shɛm maa. Dali maa n daa yɛli yaa chɛm duu maa ni. N bari tɔŋ. Eh. Da yuri ŋɔ n-ʒiri chɛri ti nyu bira ŋɔ shɛm, ka yi yaa chaŋ nyin kaama tɔŋ ŋɔ. A'a, n ŋɔya, to nyi yi ku kpɛri na ka zaŋ yɛtɔɣ shɛli dimbɔŋɔ maa tuhiri ni soli, nir ti bi baŋ ni di nani. E, n lee yɛn ka da yuri, saa maa miri o bi miri ŋɔ maa. Chaŋ chaŋ puuni ti bi kahir a binkahira, ka niŋ fa waɣili gbalim tɔna kaabu ni. N ŋɔya a yɛn waɣa. Yuri ŋɔ, yuri ŋɔ, n ŋɔ biɛɣu maa na bi saɣi ni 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 a chaŋ ti kɔŋ Di saɣiya lala. Abba! Saa ŋɔ miri ŋɔ bi miri maa. Naawuni zuɣu a ku niŋ fawaɣili m-bi doli li sanzali ŋɔ ni na zani ŋɔ maa, ka niŋ fawaɣili ka o ti lɛbigi. Yɛla maa lee n-gabili taba. To maa nyɛ bɛ o din chɛ ka n kɔŋ li kaabu maa m-bala. A bini ŋɔ maa ka yoli bala. To n ŋɔya yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka m bɔri ni m piili mali a shaawara ka ti nya nya. N nya a wula ka ti wula a.